Welcome to Nuer Language School. In today's lesson, we are going to learn about Nuer English conversation practice. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ do̱p ni rieni tin la na rɔ̱diɛn ŋi̱i̱c kɛ kɛ mi ruac na kɛ thok English kiɛ kɛ thok Naath. Before we proceed, please, if you are new to this channel, I would like you to help the channel by subscribing and turn on the notification bell, so whenever we upload a new lesson, you can be notified. Let's begin our lesson with these basic phrases. Are you busy? Are you busy? Yes, a little. Are you busy? Yes, a little. Ji̱n rili? Ji̱n rili? Aa, kä mi tɔt. Aa, kä mi tɔt. Ji̱n rili? Aa, kä mi tɔt. Are you busy? Yes, a little. Ji̱n rili? Aa, kä mi tɔt. Do you have a phone? Do you have a phone? Yes, I do. Kä ji̱n ti kɛ jaath? Aa, ɣän ta̱a̱kä. Aa, ɣän ta̱a̱kä. Kä ji̱n ti kɛ jaath? Aa, ɣän ta̱a̱kä. Do you have a phone? Yes, I do. Kä ji̱n ti kɛ jaath? Aa, ɣän ta̱a̱ kɛ jaath. What do you do? What do you do? I am a student. What do you do? I am a student. Ji̱n ɛŋu la lätdi mɔ? Ji̱n ɛŋu la lätdi mɔ? Ji̱n ɛŋu la lätdi mɔ? Ɣän gat duël gɔ̱rä, you can say it like that. I am a student. Ɣän gat duël gɔ̱rä. What do you do? Ji̱n ɛŋu la lätdi mɔ? I am a student. Ɣän gat duël gɔ̱rä. Can you help me? Can you help me? Yes, I can. Can you help me? Yes, I can. Ji̱n ci ɣä dee luäk? Ji̱n ci ɣä dee luäk? Aa, ɣän dee ji̱ luäk. Aa, ɣän dee ji̱ luäk. Can you help me? Yes, I can. Ji̱n ci ɣä dee luäk? Aa, ɣän dee ji̱ luäk. Do you speak English? Do you speak English? Yes, a little. Yes, a little. Do you speak English? Yes, a little. Ji̱n la ruaci kɛ thok English? Ji̱n la ruaci kɛ thok English? Do you speak English? Ji̱n la ruaci kɛ thok English? Yes, a little. Ɣän, aa, kä mi tɔt. You can say, aa, kä mi tɔt. Yes, a little. Aa, kä mi tɔt. Is this your bag? Is this your bag? Yes, it is. Yes, it is. Is this your bag? Yes, it is. Ɛn nɛmɛ ɛ ki̱thdu? Ɛn nɛmɛ ɛ ki̱thdu? Aa, ɛ duŋda. Aa, ɛ duŋda. Ɛn nɛmɛ ɛ ki̱thdu? Aa, ɛ duŋda. Aa, ɛ duŋda. Where is your house? Where is your house? It is near the park. It is near the park. Where is your house? Kä duëlu ja̱a̱ni? Kä duëlu ja̱a̱ni? Jɛn thieekä kɛ park. Jɛn thieekä kɛ park. Where is your house? It is near the park. Kä duëlu ja̱a̱ni? Jɛn thieekä kɛ park. Do you like music? Do you like music? Yes, I do. Ji̱n nhɔki music? Ji̱n nhɔki music? Aa, ɣän nhɔakä jɛ. Aa, ɣän nhɔakä music. You can say, aa, ɣän nhɔakä music. Do you like music? Yes, I do. Ji̱n nhɔki music? Aa, ɣän nhɔakä music. Are you hungry? Are you hungry? Yes, I am. Yes, I am. Kä ji̱n näk bɔthi? Kä ji̱n näk bɔthi? Aa, ɣän näk bɔthä. Aa, ɣän näk bɔthä. Are you hungry? Yes, I am. Kä ji̱n näk bɔthi? Aa, ɣän näk bɔthä. What time is it? What time is it? It is 3 o'clock. It is 3 o'clock. What time is it? Ɛ thaadi? Ɛ thaadi? It is 3 o'clock. Ɛ thaa 3. Ɛ thaa 3. What time is it? It is 3 o'clock. Ɛ thaa di? Ɛ thaa 3. Do you have a car? Do you have a car? No, I don't. No, I don't. Do you have a car? No, I don't. Ji̱n ti kɛ thurbil? Ji̱n ti kɛ thurbil? Ɛ, ɣän thilɛ ɣä thurbil. Ɛ, ɣän thilɛ ɣä thurbil. Do you have a car? No, I don't. Ji̱n ti kɛ thurbil? Ɛ, ɣän thilɛ ɣä thurbil. Where is your friend? Where is your friend? He is at home. He is at home. Where is your friend? He is at home. Kä mɛɛthdu ja̱a̱ni? Kä mɛɛthdu ja̱a̱ni? Jɛn ja̱a̱ cäŋ. Jɛn ja̱a̱ cäŋ. Where is your friend? Kä mɛɛthdu ja̱a̱ni? He is at home. Jɛn ja̱a̱ cäŋ. Kä mɛɛthdu ja̱a̱ni? Jɛn ja̱a̱ cäŋ. Jɛn ja̱a̱ cäŋ. Do you read books? Do you read book? Yes, I do. Yes, I do. Ji̱n la kueni kɛ buɔ̱ŋni? Ji̱n la kueni kɛ buɔ̱ŋni? Aa, la ɣän ɛ kuën. Aa, la ɣän ɛ kuën. Do you read books? Yes, I do. Ji̱n la kueni kɛ buɔ̱ŋni? Aa, la ɣän ɛ kuën. Is it hot today? Is it hot today? Yes, it is. Is it hot today? Yes, it is. Ɛn walɛ lethɛ? Ɛn walɛ lethɛ? Aa, lethɛ. Aa, lethɛ. Is it hot today? Yes, it is. Ɛn walɛ lethɛ? Aa, lethɛ. Is it hot today? Ɛn walɛ lethɛ? Yes, it is. Aa, lethɛ. What do you want? What do you want? I want water. What do you want? I want water. Ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɣän go̱o̱rɛ pi̱w. Ɣän go̱o̱rɛ pi̱w. What do you want? I want water. Ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɣän go̱o̱rɛ pi̱w. Ɣän go̱o̱rɛ pi̱w. What do you want? I want water. Ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɣän go̱o̱rɛ pi̱w. Do you work here? Do you work here? Yes, I do. Do you work here? Yes, I do. Ji̱n lätdi guɔ̱ɔ̱mɛ? Ji̱n lätdi guɔ̱ɔ̱mɛ? Aa, ɣän la̱tdä thi̱n. Aa, ɣän la̱tdä thi̱n. Do you work here? Yes, I do. Ji̱n lätdi guɔ̱ɔ̱mɛ? Aa, ɣän la̱tdä thi̱n. Aa, ɣän la̱tdä thi̱n. Can I sit here? Can I sit here? Yes, you can. Yes, you can. Can I sit here? Yes, you can. Ɣän cän di nyuur guɔ̱ɔ̱mɛ? Ɣän cän di nyuur guɔ̱ɔ̱mɛ? Aa, ji̱n deri nyuur. Aa, ji̱n deri nyuur. Aa, ji̱n deri nyuur. Can I sit here? Yes, you can. Ɣän cän di nyuur guɔ̱ɔ̱mɛ? Aa, ji̱n deri nyuur. Are you ready? Are you ready? Yes, I am. Yes, I am. Are you ready? Yes, I am. Ji̱n ci rɔɔdu rialikä? Ji̱n ci rɔɔdu rialikä? Aa, ɣän cä rɔɔdä rialikä. Aa, ɣän cä rɔɔdä rialikä. Are you ready? Yes, I am ready. Ji̱n ci rɔɔdu rialikä? Aa, ɣän cä rɔɔdä rialikä. Ji̱n ci rɔɔdu rialikä? Aa, ɣän cä rɔɔdä rialikä. Do you like your school? Do you like your school? Yes, I do. Do you like your school? Yes, I do. Ji̱n nhɔki duël gɔ̱rä? Ji̱n nhɔki duël gɔ̱rädu? Ji̱n nhɔki duël gɔ̱rä? Aa, ɣän nhɔakä jɛ. Aa, ɣän nhɔakä jɛ. Do you like your school? Yes, I do. Ji̱n nhɔki duël gɔ̱rädu? Aa, ɣän nhɔakä jɛ. Where is the bus stop? Where is the bus stop? It is over there. It is over there. Where is the bus stop? It is over there. Gua̱a̱th ɛn la bus ɛ cuŋ thi̱n ja̱a̱ni. Gua̱a̱th ɛn la bus ɛ cuŋ thi̱n ja̱a̱ni. Gua̱a̱th ɛn la bus ɛ cuŋ thi̱n ja̱a̱ni. Jɛn ɔ guɔ̱mɔ. Gua̱a̱th ɛn la bus ɛ cuŋ thi̱n ja̱a̱ni. Jɛ nɔ guɔ̱m. It is over there. Where is the bus stop? It is over there. Gua̱a̱th la bath cuŋ thi̱n ja̱a̱ni. Jɛ nɔ guɔ̱m. Is he your brother? Yes, he is. Is he your brother? Yes, he is. Kä jɛn ɛ dämuɔɔr? Ɛ dämaar. Kä jɛn ɛ dämuɔɔr? Ɛ dämaar. Kä jɛn ɛ dämuɔɔr? Ɛ dämaar. Is he your brother? Yes, he is. Kä jɛn ɛ dämuɔɔr? Ɛ dämaar. Do you have money? Do you have money? Yes, I do. Yes, I do. Do you have money? Yes, I do. Kä ji̱n ti kɛ yio̱w? Kä ji̱n ti kɛ yio̱w? Ɛn ta̱a̱ kɛ yio̱w. Ɛn ta̱a̱ kɛ yio̱w. Do you have money? Yes, I do. Kä ji̱n ti kɛ yio̱w? Ɛn ta̱a̱ kɛ yio̱w. What do you need? What do you need? I need a pen. I need a pen. What do you need? I need a pen. Kä ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Kä ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɛn go̱o̱rɛ galam gɔ̱rä. Ɛn go̱o̱rɛ galam gɔ̱rä. I need a pen. Ɛn go̱o̱rɛ galam gɔ̱rä. What do you need? Kä ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? I need a pen. Ɛn go̱o̱rɛ galam gɔ̱rä. Do you like travel? Do you like travel? Yes, I do. Yes, I do. Do you like travel? Yes, I do. Ji̱n nhɔk i̱ ja̱l? Ji̱n nhɔk i̱ ja̱l? Kiɛ ji̱n nhɔk i̱ wi̱i̱ ja̱l? Ɛn nhɔakä ja̱l. Ɛn nhɔakä ja̱l. Kiɛ ɛn nhɔakä wi̱i̱ ja̱l. Do you like travel? Yes, I do. Ji̱n nhɔk i̱ ja̱l? Ɛn nhɔakä ja̱l. Ɛn nhɔakä ja̱l. Are you busy? Yes, a little. Ji̱n rili? Kä mi tɔt. Do you have a phone? Yes, I do. Kä ji̱n ti kɛ jaath? Ɣän ta̱a̱ kɛ jaath. What do you do? I am a student. Ji̱n ɛŋu la lätdi mɔ? Ɛn gat duël gɔ̱rä. Can you help me? Yes, I can. Ji̱n ciɛ dee luäk? Ɛn dee ji̱ luäk. Do you speak English? Yes, a little. Ji̱n la ruac kɛ thok English? Kä mi tɔt. Is this your bag? Yes, it is. Ɛn ɛmɛ ɛ ki̱thdu? Ɛ duŋdä. Where is your house? It is near the park. Kä duëlu ja̱a̱ni? Jɛn thieekä kɛ park. Do you like music? Yes, I do. Ji̱n nhɔki music? Ɛn nhɔakä music. Are you hungry? Yes, I am. Kä ji̱n näk bɔthi? Näk bɔthä. What time is it? It is 3 o'clock. Ɛ thaa di? Ɛ thaa 3. Do you have a car? No, I don't. Ji̱n ti kɛ thurbil? Ëë, ɛn thilɛ thurbil. Where is your friend? He is at home. Kä mɛthdu ja̱a̱ni? Jɛn ja̱ cieŋ. Do you read books? Yes, I do. Ji̱n la kuëni kɛ buɔ̱kni? La ɛn ɛ kuën. Is it hot today? Yes, it is. Ɛn walɛ lethɛ? Ɛn lethɛ. What do you want? I want water. Ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɛn go̱o̱rɛ pi̱w. Do you work here? Yes, I do. Ji̱n lätdi guɔ̱mɛ? Ɛn la̱tdä thi̱n. Can I sit here? Yes, you can. Ɛn cɛn dee nyuur guɔ̱mɛ? Ɛn ji̱n deri nyuur. Are you ready? Yes, I am. Ji̱n ci rɔɔdu rialikä? Ɛn cä rɔɔdä rialikä. Do you like your school? Yes, I do. Ji̱n nhɔki duël gɔ̱rɛdu? Ɛn nhɔakä jɛ. Where is the bus stop? It is over there. Gua̱a̱th ɛn la bath cuŋ thi̱n ja̱ wi̱nith, jɛ nɔ guɔ̱mɔ. Is he your brother? Yes, he is. Kä jɛn ɛ dämuɔr? Ɛ dämaar. Do you have money? Yes, I do. Kä ji̱n ti kɛ yio̱w? Ɛn ta̱a̱ kɛ yio̱w. What do you need? I need a pen. Kä ji̱n ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɛn go̱o̱rɛ galam gɔ̱rä. Do you like travel? Yes, I do. Ji̱n nhɔki ja̱l? Ɛn nhɔakä ja̱l. Ji̱n nhɔki ja̱l? Ɛn nhɔakä ja̱l. Please make sure you subscribe to Nuer Language School channel.